Kondisaun estrada grave, komunidade no autoridade suku Lekitura, postu administrativu Aileu Vila, munisípiu Aileu, sente preokupadu. Xefe suku Lekitura Alarico Almeida informa, komunidade suku Lekitura preokupa ho kondisaun estrada ligasaun suku Lekitura ba merkadu munisípiu Aileu, tanba kondisaun estrada ne'ebé aat, grave, no difikulta transporta produtu ortikultura komunidade sira-nian hodi asesu ba merkadu. São barak ke husi aldeia ida-ne'e rasik iha, maibé kewalahan tanba estrada, entaun durante ida-ne'e produsaun mós sira halo menus, maibé nafatin ita esforsu para atu nune'e ninia kontinuasaun, liuhusi atividade sira hanesan ne'e, para atu nune'e na'i-ulun sira mós hodi bele haree direta, para atu nune'e bele tau mós atensaun ba iha estrada ida tun mai ne'e, para atu nune'e fasil ba iha komunidade sira hodi bele asesu. Iha fatin hanesan, komunidade suku Lekitura Mozinho de Almeida relata, estrada ne'e sai hanesan preokupasaun ida, no kompara kondisaun entre aldeia no área remota sira katak, se aldeia mak grave ona oinsá ho área remota sira-ne'e. Ami aldeia ida ke mak pulu dehan muito remotas. Ami muito remotas. I depois, ami-nia produsaun sira impaktu mós ba estrada. Bailoron iha kareta bele tun mai i ami leba bele. Mais to'o udan kareta mós labele tun. I motór mós labele tun mai iha ami-nia área. Entretantu, komunidade iha suku Lekitura maioria moris ho vida agrikultura, espesiál liu iha área ortikultura nian, no suku Lekitura rasik iha aldeia haat, hanesan aldeia Rairema, Riheun, Erluli no Lekitura.